Johan bung 2-na bung 31 chang 6. Hat jing uvin lang hang jing uvin, amaho khu kicha hih hel uvin, ging jong ging hih hel uvin. Ijeh inem itile nangma nakilhonpi jing jeng hi Pakai na Pathen ama ahi jing nai. Aman nathonsah lou hel ding, da jong nadalhah lou hel ding ahi, ati. Isaiah bung 41 chang 10. Kicha hih in, ijeh inem itile keiman kaumpi jing nai. Lungthoi hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi. Keiman nahatsah ingting kapanpi ding nahi. Kagaljona khut jet lama kadopsang jing ding nahi. Thusimbu khatna bung 28 chang 20. David chun achapa Solomon jah a aseijin, thahat jingin lang hangin, chule hiche hi hin boldoh teitei jin. Kicha hih hel in, lungthoina jong nei dan, ijeh inem itile Pakai Pathen, keima Pathen chun nangma napanpi jing nai. Pakai houin sahna ding kin bol ding ijakai akichai soh hel masanga, Pakaiyin nangma nadalhah lou hel ding, donlouva jong nakoi lou ding ahi. Isaiah bung 42 chang 2. Vetan, Pathen chu kei dia huhhingna ahin, keiman katahsan a, gin kanei lou ding ahi. Ajeh chu kahatna le kalangai chu Pakai kiti Pathen ama bou ahije. Ama chu kei dingin huhhingna asohdoh tai nati ding ahi. Korinth khatna bung 15 chang 58. Hijeh chun sopi deitahte, dettah in suhlinghoi hilou helin pangun. Gunchu tah in Pakai natong jingun, natohgimnau chu Pakai a mo ahipoi ti naheuve. Psalm number 27 chang 1. Kei din Pakai hi khovah a vah a, chule huhhingna ahi. Ken koipen kagin ding ham? Kahinkho dinga Pakai hi kulpi ahin, koipen kakichat ding ham? Rom bung 8 chang 31. Chuti ahile hicheng thua hi ipi isei dingu ham? Pathen eiho lama apan le koiham eidou thei dinguva? Timothy khatna bung 1 chang 7. Ajeh chu Pathen in eiho kichat sitna lhagao eipepouve. Thilbol theina, thahat le ngailut, chule lungthim themna lhagao bou eipeu ahi. Joshua bung 1 chang 9. Keiman kasol louva nabol ham? Hat inlang hangin, nakichat louhel ding, lungthoina jong nanei louhel ding ahi. Ajeh chu nachena chana Pakai na Pathen in nalhonpi jing nai, ati. Ephesi bung 6 chang 10. Achaina keijin, Pakai a chule athahat a thilbol theina a chun hat un.